Merhabalar, Doçent Doktor Sema Koç, Lara Anadolu Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere horlama ve apne dediğimiz uykuda nefes durmasından bahsedeceğim. Horlama ve uykuda nefes durması, apne aslında durum değil, artık bunu hastalık olarak değerlendiriyoruz. Bu hastalar bize sıklıkla sabahları yorgun uyanma, uzun süre uyumasına rağmen dinlenememiş olarak uyanma, sabahları boğazda kuruma hissi, gündüz uykululuk, uykuya dalma, dikkat ve konsantrasyon problemleri ve çabuk yorulma şikayetleriyle geliyorlar. En sık bu şikayetlerle başvuruyorlar. Biz kulak burun boğaz hekimleri olarak bu hastaları gördüğümüzde ayrıntılı kulak burun boğaz değerlendirmesi mutlaka yapıyoruz. Ve rutin pratiğimde horlama, nefes durması ile gelen hastalarıma mutlaka ayrıntılı endoskopik muayene yapıyorum. Ayrıntılı derken bu hastalarda bütün hava yollarını ayrıntılı olarak değerlendirmek gerekiyor. Endoskopik değerlendirmede burundan itibaren burun, geniz eti, özellikle küçük dil ve dil kökü bölgesini gırtlağa, soluk borusuna kadar ayrıntılı olarak değerlendiriyoruz. Daralmış alanlar var mı? Uykuda nefes durmasına neden olabilecek, hava geçişini engelleyen patoloji dediğimiz durumlar var mı? Bunlara bakıyoruz. Ve bu hastalarda polisomnografi adı verilen uyku testini istiyoruz. Bu uyku testinde kabaca hasta geç vakitlerde 10-11 gibi hastaneye geliyor ve bir gece hastanede kalıyor. Bu hastanede uyuduğu sürece doğal uykusunda uyumasına özen gösteriyoruz. Herhangi bir ilaç uygulamıyoruz. Çok uzun süre değil, bir 4-5 saatlik uyku testin güvenilirliği açısından bizim açımızdan yeterli. Bu uyku testinde çıkan horlama ve nefes durmaları bizim endoskopik bulgularda gördüğümüz daralmış alanlarla uyumlu mu? Bunları karşılaştırıyoruz. Ve uykudaki nefes durmaları belirli alanlardaki daralmalardan kaynaklanıyorsa cerrahi planlama yapıyoruz. Horlama cerrahisinde artık güncel cerrahi yöntemler kullanıyorum ve sıklıkla patolojinin bulunduğu seviyeye yönelik cerrahiler yapıyoruz. Burunda problem varsa, deviyasyon, eğrilik ya da burun eti büyümesi varsa buna yönelik cerrahiler, geniz eti varsa geniz etinin alınması ve sıklıkla bu hastalarda küçük dilde sarkma veya dil kökünde büyüme, dil kökünün geriye kaçması söz konusu olabiliyor. İyi bir analizle en fazla daralmanın olduğu yere yönelik yapılacak iyi bir cerrahiyle artık günümüzde oldukça başarılı, oldukça yüz güldüren sonuçlar elde ediyoruz. Güncel cerrahi yöntemlerde artık küçük dile yönelik yaptığımız cerrahilerde küçük dili kesinlikle kesmiyoruz. Küçük dil çünkü son 7-8 yıldır kesmiyoruz. Küçük dil yutmada ve nefes almada önemli reseptörlerin bulunduğu bir organ. Küçük dili kesmeden küçük dilin yukarısından doku çıkararak kalıcı bir gerginlik oluşturuyoruz. Dil köküne yönelik yaptığımız cerrahilerde dil kökünü çeneye doğru, öne doğru çekme yöntemleri ve birçok alternatif yöntemler var. Sonuç olarak şunu vurgulamalıyım ki horlama ve uykuda nefes durması önemli bir hastalık. Hele eşlik eden tansiyon, şeker, yüksek kolesterol, nörolojik hastalıklar, damar sinir hastalıkları söz konusuysa bunları da olumsuz etkileyen bir süreç söz konusu. Nedeni horlama ve uykuda nefes durması vücudu oksijensiz bırakan ve vücut için stres oluşturan bir durum. İyi bir cerrahiyle, iyi planlanmış, güncel, iyi bir cerrahiyle aynı zamanda horlama ve nefes durmasını engellemiyoruz. Bu bahsettiğim hastalıkların da iyileşmesine, durumlarının bir tık daha iyi olmasına katkıda bulunmuş oluyoruz. Teşekkür ederim.